my God. Hey, dude! Shut up! Hey, idiot! Wake up! Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne bileyim abi. Ne diyorsun? Yap. I said shut up! You sound like an ox! Alo. Şşş. Sen kim lan? Karamsar. Ne diyor bu ya? Çim öküz değil. Ne oluyor la? Derdin ne senin ya? What's up? Man, the guy is snoozing so much I can't sleep. Hey. Hop. Hey. Ya kusura bakmayın. Ne oluyor? O hep böyle Ne oluyor, konuşuyor. ha? Horluyor diye sinirlendi. Başlatmasın sinirinden. Back off, man! Dur oğlum adam çavuş. Hey ya, yönetmeliğe göre bir çavuşu bir çavuş döver. Sen çekil bakayım şöyle. Çekil. Sen benim kardeşimi nasıl itiyorsun lan karabatak? Allah! Durun lan. Durun lan. Ne oluyor be? 2 dakika rahat durun be. Ayıp oğlum, adamlar misafir. Türk'ün misafirperverliği bu mu? Ya görmüyor musun abi adamları? Babacan, bak sen de söyle arkadaşlarına sakin olsunlar biraz. Misafirler burada ama ayıp oluyor. Bir dertleri varsa efendicene söylesinler. Bak sonra fena üzülürüz. Okay. Hey guys, we are guests here, okay? Don't behave like a stupid. Easy. Just talk. You don't need to do that. Come on guys, come on, let's go to bed. Come on buddy. Okay. Come on. Come. Easy man, easy. Good night. Ya arıza ben miyim siz mi anlamadım ya. Sakin olun biraz be. Bassana abi, Ferit'i ittiriyor ya. Ben onu acabat ederim ama. Neyse. Ya hadi babacanlar ya. Dünya zaten savaş kaynıyor ya. Bizimki eksik kalsın be. Hadi yataklara. Hadi bakalım hadi. See you at the match. O ne demek la Ferit? Maçta görüşürüz dedim. Sen iyi bir adam. Eyvallah bacım. Good night.